нөмірі 672 былай дейді: тракторшылардың бірінші бригадасы күніне а гектар, екінші бригадасы күніне 18 гектар жер жыртты. Тракторшылардың екі бригадасы қатар жұмыс істесе, үш күнде қанша жер жыртылады дейді. Мұндағы аның мәні 24. Енді өрнек қалай болады? Бірінші бригада А, қосылған екінші бригада 18. Ал үш күнде, демек, екеуі қосылып көбейтілген 3. Бұл бір күндегі жұмысы ғой, үшке көбейтсе 3 күнде. Енді аның орнына қоямыз: 24 қосылған 18, көбейтілген 3. 24-ке 18 қосса 42, 42-ке 3-ті қосатын болсақ, 3 күнде 126 гектар жер жыртты. Сонда жауабында белгілейміз, жауабы мына жерде берілген. 126 деген ол бізде Б нұсқасы. Бұл тест сияқты есеп, барлығы берілген екен, осы нұсқалар, соның ішінен таңдап аламыз.